ydy Sarah Louise Owen a dwi yma yn yr Anglesey Arms yn Gaernarfon wedi trefnu digwyddiad ar gwyl y banc gyda Jen Williams. Enw digwyddiad ydy Gwerin ar y Fenai. A pwrpas y digwyddiad ydy i gyflwyno gwerin Cymraeg, cerddoriaeth, dawns, gwaith celf i pobl lleol a hefyd i twristiaid, yn llawer o twristiaid sydd yn dod i Gaernarfon. Dwi'n meddwl bod hyn yn bwysig achos mae yna lot o bobl lleol sydd ddim yn gyfarwydd efo cerddoriaeth traddodiadol Cymraeg. A mae'n hefyd, da ni wedi trefnu cerddoriaeth traddodiadol a gwerin mwy modern hefyd er mwyn i ddangos bod pawb yn gallu mwynhau. Mae yna bob math o gerddoriaeth gwerin. Os da chi'n licio mwy fatha gwerin roc, gwerin gwlad. Mae o'n cyfle i gael gwrando ar bob math o bethau yn y Gymraeg a Saesneg a mae yna artistiaid arbennig yn chwarae artistiaid lleol a rai really adnabyddus hefyd. Pwysig iawn bod gwyl o'r fath yn bodoli achos prin ydy gwyliau fel hyn yma yng Ngogledd Cymru beth bynnag. A mae'n leoliad myndigedig. Da ni yma reit ar lan y Fenai yng Nghystod y Castell felly. Ac mae yna nifer o bobl wedi dod draw i'r wyl i fwynhau yr wahanol math o gerddoriaeth traddodiadol Gymreig i gerddoriaeth mwy cyfoes Cymreig felly, ond eto gwerin fel petai, cyfoes gwerin. Farwel i'r glen ar fy dŵ, a'r cedrau'r hyn cedwy. Farwel i'r canau dŵr, gwyd rhaid Mae wedi bod yn diwrnod really da heddiw. Da ni wedi cael llwyth o bandiau gwahanol a llwyth o arwyr gwerinol fi. Da ni wedi cael Stephen Rees a Hugh Roberts. Mae Robin Hugh Bowen wedi bod yma a mae wedi bod chwarae mewn bandiau. Ond hefyd da ni wedi cael sesiwn werin hefyd. Mae wedi bod dawnsio gwerin. Mae wedi bod yn amazing, really. A heno mae gennym ni Moniar sy'n chwarae diwedd noson, mae Sarah yn chwarae, mae Meinir Gwilym yn chwarae ar hyn o bryd a dyna ni'n clywed Chris Jones. Gobeithio gawn ni wneud rhywbeth debyg blwyddyn nesaf. Italian masala, on the clever body, cutting a